Вітаначкі, Мінскі мантажны хасла на сувязі. Як вы правільна здагадаліся, у нас сёння цёплая неправильно, сцяна. Буду сёння мантаваць вось такі вось награвальны кабель незнаёмага дзеля мяне вытворцы, каб ніхто не падумаў, што рэклама. Будзем яго мантаваць сюды замест сушыльніка для ручнікоў. Пачынаецца ўсё, як заўсёды, з разметкі. Каб была лепшая цеплааддача, будзем укладаць кабель з шагам 7,5 см. Пагналі! Та-дам! Зараз я яшчэ раз праверу супраціўленне, і ўсё. Вымазаўся крышачку. Паказанні не змяніліся, таму я лічу, што працу я выканаў. Адзьё!